Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Naka ulih meh tu becherita merindang kita laban hari ke nyau udah lemai endal enda aku ulih ngenatai ke mayuh tang dua iti tu meh dek kenatai ke aku sehari tu laban pagi tadi enda entu nyamai ngan isi bisi nyilu nyilu nyunggai nyadi becherita supaya aku ngetat kediri pulai ke ambi ke anak sekul baka nya ga. Nyadi ngalih meh ke lemai tu bisi peluh peluh mimit anang isi. Ha nya aku nyu datai becherita kita. Nyadi taja pia anang irau seagi agi aku tu ulih becherita aku endang tetap datai munyi ku aku meh tu ngena peluang ke bisi tu meh aku ngenatai ke cherita ngagai kita. Nyadi sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ke lapan. Tusun ke tujuh kemari cherita tu deleka ka aku naka Rimong ke baru udah ngenatai kediri begulai enggau bala sida ke ngetu ba langkau pengetu meh nya. Begulai enggau bala sida Bungan, Bingka, Mengung enggau bala nembiak. Iya ke bakih iya suba laban nya orang ke nyumpit enda jauh kenu ko. Nyadi orang ke tuai begulai enggau megung enggau akang lumpai datai dia enda nemu rimung ke bisi nitih. Nyadi enda lama udah nya udah sida ke bekenang kitai bela ninga kenang sida iya. Dia meh sida nya tadi. Sida rimung ninga nyawa bala sida megung sida tuai rumah kang bisi datai datai nyumpit lemai nya. Jaga diri rimung. Pia ku sida iya tebal ke pending ti. Ingat anang sekali ngelaban jaku orang. Pama orang madah kitai orang ngajal kitai bisi utai salah bisi utai enda betul pun nyadi peda orang. Anang ngelaban enggai ke ba tanah tu enti kitai ngelaban orang nyunggai ngemai tinggal ditu. Pedih enda lah. Enda nemu nyaga pangan diri enti tinggal ditu laban nyu enda begulai nyu kediri. Gempung aja jaku ibun aja jaku ke manah. Pia deh ko. Sida nya dia ngajar Rimong. Em anang irau kita aya. Pia deh ko Rimong enda aku ke enggau kiruh ke enti orang anu. Enti orang anu kitai salah meh kitai nya. Dinga ke meh. Enti utai nya patut titih titih. Enti utai nya enda patut titih tak diau aja ga anang nimbal orang tuai enti ngajar kitai. Salah meh kitai, kitai kena biak. Pia deh ko Rimong bejako enggau sida iya. Nyadi kenu ko maya nya dia meh sida iya ke didinga nyawa tadi sida tuai rumah Megung, tuai rumah Kang enggau bala ke bukai lalu datai kia magang-magang. Bebaik ke jelu. Iya meh datai dia dengkah sida jelu, sida lalu merening ngagai Rimong. Apu. Pia deh ko tuai rumah Megung nitih ke kitai ga iga Rimong tu. Udah ga padah enda dasuh enggau berat rat enggai ne enggau nama gaga indai iya bangat te enda nyaga ngetan ke nya sekali. Nama enda sayau ke anak diri empu ukai nya bisi peneleba. Bayak ga enti bala sida pungu sida ruda nikum. Maja. Au pia mega nembiak ke ba rumah sida Kang sida Suring Unchat Langi enggau Abas. Maya sida ke rari suba ukai kite enda meda enda iya ke tinggal. Nya kebuah enggai ngemai angkai nya tungkut agi. Pia deh ko tuai rumah Megung tu iya ka enggau nadai nemu jaku meh. Nya berasai aku ti ila tak nyaga nya aja. Ka enda kasih ke indai iya ga uji apai iya udah nadai. Pia deh ko tuai rumah Megung nyadi kenu ko cherita tuai rumah Megung tak semanjai sida bejalai selemai-lemai nya iya ngajar akang. Enda ngasuh jauh ari rimung enggai ke rimung nya bisi kena kachau utai. Sayau iya kerimong. Ukai enggai ngemai ukai jai kerimong. Chukup sayau. Kenu ko Nalah enti rimong nya tak ke bukai. Sigi nadai penyadi indai iya. Iya deh ko runding tuai rumah Megung enda nganu nya. Nyadi senang ati tudah rimong meda tuai rumah sida enda nganu. Nyadi pia mega tuai rumah Akang pan enda mega mantai ke jaku jai laban manah meh nya berani meh nya pama iya ka enggau kitai. Nadai ati takut nya meh nembiak baru diatu dini bisi takut. Pia ku sida iya enda sida ti ingat ke nama kebuah sida rari suba deh takut meh nya uhh nya tu nadai jaku bukai laban ke sigi enggai jaku jai. Nya kebuah nya madah ke nembiak baru nadai utai ke takut. Nya nama deh makai bela makai sida dia berandau sama berandau nganti hari ke tinduk. Nganti maya ke chukup endur ninduk kediri. Ambih meh utai ke diperening sida bela rimung. Nyadi nyau angkat mah ke pagi kenu ko rimung laban ke sigi enda bejako pia mega sida Bungan sida bingka sida mengung iya ke enggau rimung meda rimung ke datai dia deh nadai mansut ke jaku bukai sekumang tuai rumah megung udah datai laban enggai ke salah jaku. Nadai sida besebut ke rimung nadai bebai ke terabai enda. Nyadi nyau angkat pagi nya. Maya nya tuai rumah megung dulu udah nya ditangkan ke rimung ditangkan ke tuai rumah. Akang laban nyaga nyaga rimung. Kenu ko sekali meh tuai rumah Akang meda iya bisi penimpang. Tak nadai bebai ke terabai apu Igat Imung. Ni terabai deh Igat. Pia deh ko tuai rumah Akang ninga tuai rumah Akang tak nyebut tuai munyi nya dia meh tuai rumah Megung malik ga. Apu amat enda igat, lapa dek enda ngena terabai apai dek suba deh. Au nama utai ke dikena dek dian igat apu pama tu. Kitai tu tak mansang bebunuh tu igat. Pama nadai terabai ka pedih pedih meh kitai laba orang. Nadai kena kitai besilat kena belindung mimit. Pia dek ko Tuai Rumah Megung eh nya meh ku aya. Enti maya kitai ke ngetu ngaga pengetu bala ke begaga ke langkau aku mupuk ka beperening kayu ka ke gaga aku ke terabai. Pia deh ko Rimong bejako enggau sida iya. Nyadi enda minta ampun aku enda enggau kita nyumpit laban amat enda ingat. Terabai pia deh ko Rimong kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya ninga Rimong tu madah kediri enda ingat terabai. Dia meh sida kenu ko. Nyau bela beperening ke tudah Rimong amat endar. Nyau bela kasih magang. Bela sinu. Nyadi bala bakih Rimong nya bisi nyebut nadai ngachau maya kitai ke ngetu kami nya nulung dek besaup ngambi ke bela enggau dek begaga ke nya. Iya pama mazap utai nya pia deh ko sida iya bejako enggau Rimong. Eh nadai ngawa pupuk aku kita nyumpit meh enggai ke nadai utai ke dempa danur ketuai kitai. Pia deh ko Rimong. Nyadi nama deh hari siti datai tumu sida debai. Tuai rumah Megung ngetu. Nyadi maya nya betul enda bisi kayu pelai ke semak nya. Enda ga entu bangat besai pia deh. Mesai sintung bisi. Dia meh Rimong kenu ko cherita lalu nebang nya ngena duko iya. Tak enda berasai Rimong nebang nya. Utai nya lalu deh tebang nya. Nyadi pia mega netak Rimong tak enda berasai Rimong netak nya peda udah ga putus laju Rimong nya. Dibelah Rimong kenu ko. Lalu pansap rimung. Kenu ko cherita tak enda lama utai nya tak lalu udah lalu temu enggau pemegai pama laban rimung enda nemu pemanah enggau pengenyai pia tang utai nya udah ulih pegai ulih kena. Kenu ko cherita nyadi enda meh nya ke nyengala baka ngurang nya laban iya nya nadai dukil iya nya dan gaga iya baka nya aja. Aaa nama deh iya meh orang datai nyumpit lemai. Terabai rimuh pan tembu. Dia meh sida ke datai nyumpit meda iya. Apu. Amat jampat dih gat. Pia deh ko. Sida iya amat laju. Tau nyu baka laban orang panggau laban deh. Pia deh ko sida. Eh. Dini nya bisi laju. Tak pansap-pansap baka nya aja nya tadi deh. Kayu nyamai dipansap. Pelai. Enti kayu ke pedih dipansap enda alah nya. Pia deh ko Rimong. Nyadi ii manah pelai nya igat. Nya ngambi ke sangkuh duko ira pama nyimbang nya lalu lekat iya. Nya baru kitai bulih balas. Pia deh ko sida iya madah ke Rimong. Nyadi kenu ko laban nya ke kayu pelai. Sida lalu nguji katung-katung sida agi bakal kayu agi berat tang meh taja pe nya berat kayu nya tadi ukai bansa kayu ke tan neh pelai kitai nemu. Nyadi enti inya kalu mipih nadai tan agi lagi nyadi narai sida munyi umbah nya igat pia ku sida iya ngambi ke bisi dikena ga ari ke nadai nya manah meh dikena pia ku sida iya. Nyadi kenu ko maya sida ke nurun mansang kin sida iya meda rimong ke megai terabai iya mutai besilih ke jari rimong utai besilih berat. Berat nya amat nya pelai ba rimong ba sida ke tuai nadai meh nya. Sida iya ke kasih ke rimong nya kebuah ke enda ngasuh enda ngasuh deh enggau igat. Peda deh empai nya ke betemu enggau musuh bepantap enggau musuh. Megai terabai nya pengudah berasai lelak. Ni meh enti kitai tu betemu enggau musuh kada tebalas kediri deh igat nya meh enda tau enda bejaga enda tau enda bejimat igat. Maya ke semak menua ila tak naka ulih mede nya ngelindung diri engka kami tu enda sempat enda lanchap enda tepeda ke dek nyung kechit kanan kiba dek bekenya mega anang bangat jauh ari kami dua aya dek akang tu. Ngambika bisi endur dek belalai. Pia deh ko tuai rumah Megung. Au aya tak ni kita meh aku tu. Ka aku enda enggau enggai ka aku tu enda teleba agi ila kita ga nemu pemati apai aku. Nyadi tuju ati aku enti udah bisi peneleba ka bebalas ke nya meh. Pia deh ko Rimong bejaku enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita, sida tu ukai nuju endur nya Rimong udah nemu laban Rimong enggau sida bala nembiak ke dulu kin suba nya nyu udah limpang ke bukai deh. Kenu ko pejalai sida nya. Tang Rimong enda Ibuh ke utai bekenya laban rimung tu ka ngiga peneleba begulai enggau orang ngayau. Nya iya nadai ngira kini ke tunga kin tau kia tau titih ke aja. Kenya ko pengawa rimung tu maya nya. Kenu ko nya nyo terpajak sida pejalai enda berasai sida iya lalu nimpai mua menua munsuh. Nyadi tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang lalu bejaku madah ngagai semua sida ukai rimung aja peda kita nyin menua ke tuju kitai. Nadai nya bangat jauh pejalai kin pama udah dipeda ari tu. Kitai nurun ke baruh kin ambih lama meniga hari datai kitai din. Nyadi da pelaba ke orang ke diau ba menua nya kada ne bisi mansa ngasu beburu begiga ka nurun ngayau kini baka kitai tu. Ari nya kitai enda tau enda bejimat sebedau nyingkang dinga ke manah angka bisi orang bejaku tauka bisi orang bepantap ke utai. Nyadi kitai anang enti utai nya ulih tengah anang mantap. Enggai kitai dinga orang. Pia deh ko ajar tuai rumah Megung. Kenu ko sida lalu nitih ke nya Rimong pan baka sida iya meh nitih utai ke diajar sida tuai rumah Megung. Laban orang nya ke tuai iya nyadi enda titih ke iya. Nyo tak bejalai sida enda entu jauh nyingkang ngetu ga. Jalai baru enda jauh ngetu ga ninga ke. Munyi nyawa orang tauka munyi orang ka bisi bepantap ke utai. Nya kebuah enggai enda ngetu-ngetu enda tau dipajak ke enda. Tang mujur enda nadai ninga nyawa orang kenu ko. Nyadi nyu umbas iya sida lalu ngaga langkau pengetu amat endur sida bemalam. Endang baka ke ngelama tu meh iya ke besumpit-besumpit iya ke idup api ngidup api. Nyadi udah nya makai sida lemai tinduk malam kenu ko cherita. Sida nya tadi nganti hari ketawas laban kenyau udah semak. Nyadi kenu ko sekira menua hari da datai kitai din. Da pelaba ke meh nya laban udah dipeda ari tinjau ari bukit tadi. Nyadi sida iya ngasuh nyu serekun nyu likun agi ngintu diri amat amat. Nyadi malam ke hari siti pegila datai din kenu ko cherita sida ke bemalam ba endur nya. Nya baru tuai rumah Megung ngelicha sida amat amat. Nyadi iya lalu madah kengka ngagai bala ketuai. Dinga ke jaku aku tu. Enti kitai tu sayau ke nyawa pangan diri. Nyadi kitai ke tuai kitai ke bisi peneleba ngereja utai ke beketu ngayau mulau anang entu ngelak ke bala nembiak pamal kin kitu awak sida begempung ba tengah kitai belindung ba kitai. Laban kitai nemu nadai orang nganti kitai dudi hari pengil lusa. Enti sida tu enda jaga kitai enggau manah engka alah meh kitai. Tang enti enda alah kitai kati ku enggau pia deh ko tuai rumah Megung. Nyadi kenu ko cherita lebih agi ngagai Rimong iya laban nangi ke Rimong nya tak tinggal nadai orang nyaga indai dia. Sayau amat iya ke Rimong tu. Iya ngenang pemanah jap suba deh apai Rimong chukup manah enggau sida begulai. Nyo nama deh pegila datai kenu ko nyadi malam nya sida iya lalu tinduk manah ngeda mimpi dia meh laban nyu datai ba rumah musuh. Nyadi dani pagi kenu ko tuai rumah Megung nanya sida iya sapa ke bisi jai kenyap enda lantang madah ngambi ke belalai sebelah tu meh. Nyadi iya ke lantang aja meh mansang kin. Pia deh ko Tuan Rumah Megung. Kenu ko cherita nadai siko orang nyebut jai mimpi pan udah tai dia. Jai mimpi enggai meh deh madah ke empu jai mimpi ka deh tinggal kediri. Menua munsuh nya. Enti deh tinggal dia kediri deh ditemu ke orang kediri aja meh deh. Sapa ke nulung deh. Nyadi enti deh jai mimpi jenak dia pama deh begulai din enda enda bisi meh orang enggau deh. Ti mati bela mati enggau orang neh. Au nya kebuah nadai entu ka madah. Sapa ke jai mimpi. Tang nadai ko sekenu ko sida tu nadai jai mimpi. Enti baka nya manah meh nya. Arap ke kitai tu mujur. Nyadi pajak ke pejalai kitai tang ngena main belubah aja. Pia deh ko tuai rumah Megung kenu ko nyadi pajak sida pejalai kenu ko iya mari empai entu empai entu lemai hari nya. Kira iya baru ka nenurun mata panas. Sida udah datai ba semak enggau rumah munsuh. Nyadi tuai rumah Megung kenu ko lalu mai sida ngetu dia. Nyadi aum sida dia balat gi meh utai ke delicha tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang. Kenu ko nyo nama deh maya nya sida tu tadi lalu dasuh tuai rumah Megung nganti dia seagi agi. Kami duai tuai rumah kang empai madah ke tau kita anang kebut ari endur tu. Nyadi kami duai iya ngabas pengerapit rumah munsuh nya udah nya pulai kitu ni maya ke tau ko kami duai iya baru kitai bela sertai angkat. Pia deh ko tuai rumah Megung. Nyadi amat kira murang baru berengkah ka tinduk tuai rumah Megung enggau tuai rumah kang mansang ngabas pengerapit rumah munsuh. Kenu ko. Rumah munsuh nya enda entu bangat rapit, enda entu bangat panjai. Umas iya meh bisi dalam ngelima belah pintu pia utai ke dipeda sida nya. Nyadi tuai rumah Megung madah sida iya tau ga nya ulih ga nya rapit kitai. Baka iya meh pia deh ko tuai rumah Megung enti iya ke baka nya kira nadai entu nyadi ke penanggul ga nya. Anang aja meh bisi rumah bukai ke besemak dia angka orang nyau bepangkung ketawak nyau bepadah uhh nya bisi nyadi ke penanggul kitai. Pia deh ko tuai rumah Megung deh bejaku ngan bala sida iya dia kenu ko cherita. Nyadi bala sida dia te ninga aja ninga utai ko tuai rumah Megung deh ngai nyadi laban nya ketuai kayau sida iya. Nyo nama deh iya meh sida udah. Begumpul dia nganti maya ke chukup kenu ko. Nyadi maya ke chukup nya tadi dini hari meh. Nya maya ke manah amat laban nya maya orang ke tinduk. Kenu ko dia meh tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang lalu mai bala sida iya angkat. Amat iya ke demua. Ngemayuh nya ga bala sida ke tuai-tuai dulu ke tuai rumah Megung orang nya. Ditangkan ke sida Bungan, sida Bingka, sida Mengung. Kenu ko udah nya baru ditangkan ke Rimong enggau bala anembiak sida iya tampung enggau bala nembiak ke rumah Akang. Udah nya baru tampung orang ke atam-atam ke tuai-tuai agi ari rumah Akang bala sida Manja au sida Degum, sida Untam, sida Kubu. Enggai sida ngasuh bala nembiak dudi tengah-tengah ngasuh sida. Nyadi kenu ko sida iya bela mansang kin. Mujur enda sida iya ke mansang kia kuta orang nya nadai dijaga. Enda kitai nemu nama kebuah sida tu tak enda nyaga kuta. Nya udah ke nya dipeda enda rapit nya enda dijaga. Nyadi nyamai sida tu niki kenu ko tak niki ke rumah. Datai di rumah endang baka ke Sida ke nyu udah teleba amat, sida lalu berumpang pintu lalu belaban enggau orang dia. Nyau beterauh meh orang ke ba rumah nya. Pia mega orang ke mayung bepangkung ketawa begau minta tulung orang rumah bukai meh pama iya bepangkung ketawa begau ne pia ku kita. Kenu ko nya. Nyadi nama deh sida iya pan lalu bepantap bamuk dia. Tak semalam-malam nya ari dini hari deh nya sampai ke pagi sida iya bamuk agi belaban enggau orang ke ba rumah nya. Pedih endar ga sida iya ngelaban orang dia. Kenu ko ukai nyamai-nyamai belaban enggau sida ke ba rumah nya. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita bala sida. Tuai rumah Meguang nya tadi. Laban kena bama amat baka nya belama, nyadi sida Rimong tu tadi enda sigi tengah belama. Nyadi pedih enda orang ka ngulih laban ba pala iya dia endang tuai rumah Meguang. Sida iya meda rangkal tuai rumah Meguang nya ke besai nadai ga sida tentu nyengala ke berani ka ngerapat nya kiya. Nya agi beberani kesa sida. Nyadi nyamai enda tuai rumah Meguang enggau orang ke betangkan enggau tuai rumah Meguang lalu nyuluk-nyuluk ti sida iya kayang-kayang. Kenu ko tang utai ke berat amat da sepi sida tuai rumah Meguang. Kenu ko orang ke datai mantu rumah ke dalah sida nya. Nyadi orang ke datai datai mantu kiya nya orang ke kering tegal da sepi sida iya. Enda nemu nya amat kering tegal da pelaba ka aku laban sida iya udah ngasai ka pengelelak bepantap semalam malam nya. Nyau sampai ke pagi nya orang ke ari rumah bukai bisi datai mantu kiya. Nya ke da sepi sida kering tegal kenu ko nya. Nyadi nya bendar sida ngelaban orang nya. Orang ke batang ba rumah ke dalah sida entara amat nadai entu mayuh meh. Mayuh udah mati laban sida nadai mayuh agi ke idup. Tang orang ke datai mantu nya agi tegal agi kering. Aaa nya utai ke bangat pedih amat belaban sida meguang tu. Kenu ko nya nyadi nyu lama kelama sida nyu lai nyu lemi selemi tulang nyau enda entu ulih. Kenu ko cherita. Sekali meh kenu ko tak tekerinchil meh tuai rumah Megung angka ke lalu lichau tindik ke darah di nemu utai ke bepantap tu. Tak bambul-ambul aja darah nya. Nyadi tuai rumah Megung lalu tekerinchil kenu ko. Dia meh orang ke datai nulung sida ke ba rumah ke dalah sida Megung nya tadi. Lalu ka numbuk ke sangkuh ngagai tuai rumah Megung benung tudah ke tekerinchil. Tak enda mukai-mukai malik Rimong tadi. Dia merimong kenu ko cherita. Tak lalu mantap berang siko nya. Peda sangkuh tebeleka enggau bera berang. Enti nadai rimung angka udah tuai rumah meguang ulih orang. Nyadi tuai rumah meguang angkat lalu bepuruh dada iya. Nyadi munsuh ke bukai kenu ko cherita meda siko nya udah putus berang nyu teketu sida iya. Laban nya angka nya manuk sabung sida iya. Tang menya putus berang nya ke berat enda desepi. Tuai rumah Meguang tadi. Nyo nama enda udah iya nya ke putus berang kenu ko tak siti berang aja ke tinggal. Nyadi lalu ditemu ke Rimong. Rimong udah ke nemu ke nya lalu ngechit ke bukai ngelaban orang bukai ga. Nyadi tadi sida iya ngasuh rimung tu belalai ba tengah sida iya, ba tengah-tengah enggai ke rimung kena. Nyadi nama deh rimung udah ke bedengah siko nya tadi. Iya lalu ngekechit ke tisi nadai agi belalai ba belakang sida nya. Kenu ko dia merimung nachah ke orang ke baru nya. Ha. Nyadi nama deh sida iya nyau ngelila ke rimung meda laban rimung. Nyau rindu sida meda penyampat jari rimung tadi. Nyadi pia mega munsuh iya ke belaban enggau rimung tak baka ke beli. Tak nyamai enda rimung ngelaban iya neh. Tak enda berasai empai tumbuh mata panas. Kira meh baru terit-terit mata panas orang dia ambih laban rimung. Nyadi sida ke bukai enti lapa bisi meh iya bedengah enggai nyadi nadai bedengah. Tu iya ke ambih ku aku tu orang ke baru datai mantu rumah nya. Nya orang ke agi tegal tadi. Orang ke ba rumah nya sigi enggau bepantap ari dini hari nya. Enda sigi udah tembu laban sida iya. Laban nya ke bela ari dini hari. Orang ke mantu tu ke nyu sigi meh ke pagi datai. Tang empai tinggi mata panas sida udah tembu laban rimuk. Kenu ko cherita nya nyadi abis orang ke datai mantu ke iya. Nyadi iya ke bisi meda dekusai ke rimung nya. Angka mayuh meh nya. Ngelari kediri orang. Nadai orang berani. Laban meda kusai rimung tak balat. Rimung nya dipeda sida bukai nya kenu ko enda meh ukai baka nembiak nya. Maya iya ke belaban enggau orang dia. Angka nya baka orang tuai meh nya dipeda. Nya kebuah munsuh iya ke belaban enggau iya nya lalu ngerari kediri. Kenu ko iya kena iya kena mati. Iya ke iya ke rebah laban iya mati dia. Nyadi udah nya baru sida iya nadai agi munsuh begumpul ke utai ke udah ulih sida iya. Ya. Enggai badu-badu tuai rumah Megung nesal. Nesal kediri ke enggai ngemai rimung. Enti nadai rimung nya mati aku pia deh ku iya. Nasib amat ga bisi igat rimung nyelamat ka aku. Eh nyu udah dua ke orang sangkuh aku udah nadai daya laban ke nyu udah terap. Enti enda terap engka nya ulih silat. Pia deh ko tuai rumah Megung nasib amat igat rimung tu lancat amat dipeda. Pia deh ko tuai rumah Megung nyadi tuai rumah Kang pan meda meh utai ke nyadi nya tadi. Amat benasib meh. Enti nadai nasib, pama dek rebah unggal. Ukai te dek aja iya pelaba ka aku tentu orang nyin tak nyerarai. Kami bukai tu enda mentu enti dek nyudah rebah. Pia dek ko tuai rumah kang nya meh nasib agi ka idup. Pia dek ko tuai rumah Megung bejako enggau sida ke dia. Nyadi nama dek sida ke begumpul kepala. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Sida iya bela ngumpul utai ke ulih dirempu, bela ngasai rempu bisi bedengah. Nyadi nyau tawas ari sida iya empai pulai, bedau pulai ngagai endur sida ke nganti hari ke lemai nya deh. Bedau pulai kiya sida iya laban dikira sida iya munsuh. Udah nadai agi. Ha nya kebuah sida iya nyau ngerindang diri sema iya bisi takut meh munsuh. Pia deh ko sida tu nya sida tu tak ngerindang diri dia lalu duduk sida iya. Nya nyadi leka kitai sida tu ke ngerindang diri lalu duduk dia. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh iya ke ngelari kediri tadi. Ukai lari nama nya. Ensepi utai ke nyau enda alah. Sida iya lalu nikal tadi bepadah ngagai rumah ayau. Nyadi ba rumah ayau tu orang ke nyengala tegal dia temu sida iya. Nya tadi ga kumbai sida penusah nama nya kebuah sida iya. Sida serumah iya aja ngesah. Ngesah. Rumah Bam. Kenu ko, nyadi tu orang ba rumah ayau nya, nya mayuh orang kering tegal. Nya kebuah sida lalu belanda kin ukai rari. Madah ke sida belangking, sida lidum, sida sangkap dia. Ha nya orang ke dipadah sida iya. Egi sida sepi enti orang nya datai pia deka ati sida iya. Nya ti raja berani kitai tu datai. Nya baru sida iya nemu. Pia deka nya. Nyadi enda nemu nama kebuah sida tu. Enda nurun depangkung ku orang tu tawak. Ukai enda bisi tutung ku orang tu tawak begau te. Engka enda ninga kini laban rumah nya kin agi te enda patut. Angka nya sigi lubah kini. Nyadi sekali tu bala sida ke lari tadi nyu bepadah kin. Nyadi datai dia nyu begau sida ke ba rumah ayau nya. Begau sida nya tadi lalu nurun belanda nikal ngagai rumah abam iya ke diserang munsuh. Kenu ko, nyadi sekali tu tak sampai orang ke rumah ayau nya mazang kiap magang. Nyadi bala iya kena enggau ba rumah abam ba rumah sida ke bukai tadi ko ngesah rumah abam pan datai magang-magang ke engka iya debai datai magang laban munsuh. Mayuh pia deh ko sida nya. Nyadi terpajak belanda meh sida kiya ngerumban. Sida iya baru nyungah ba rumah abam dia. Nyadi nyu tekenyit bala sida megung, bala sida akang enggau bala sida ke bukai nya meda munsuh ke kumbai sida udah ambih tang sekali tu utai ke datai dipeda sida iya nyau besai-besai kering-kering. Iya ke datai manjang kia. Tak pengering orang nya dipeda. Pama pemesai tu rumah megung nya. Ka ngeri-ngeri tu rumah megung nya meda pemesai lengan orang iya ke datai kia. Kenu ko iya, nyu takut meda lengan tudah belangking. Enda ibuh kira betih belangking kada ira bisi. Mesai pah deh betih belangking nya. Besai orang ke nama belangking tu. Kenu ko nyadi sida nya tadi baru ka ngangkat kediri ngerari kediri deh meda orang ke datai tak besai. Jam kitai madah umbas nya anang kita rari. Pia deh ko jam nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun kelapan leka ke ditu nyadi tusun kesemilan dinga kitai baru au bekeni gaya sida tu nyadi rari ka. Ba tusun kesemilan kitai ninga ila. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.